April 25 pini labangso arni tongsekot pen Langpher constituency APHLC pen phar APHLC atum aphan BJP atum nangkether, nangkehap, nangkepasung, laso aphuthaksi pini Karbi Anglong arat atok anu kedo atum aphan netum labangso a social media pen ajok isi klardak pen pachiniji pu alamsi pini ladak pherangke atum aphan chophaponlo. Lasi pini Karbi Anglong inglong aso kedo-an aphan netum kepiji pachini kangtung ke lahelo. Non netum APHLC aphan ki atum ereng ihu nangkepasoji aphan nangkether nangkehap Bithung along chot kali, non pini ke itum Langpher constituency along an sitame netum aphan nangkether nangkehap sodak pen do. La apotsi nelitum APHLC ahin pen netum kachiningri pon ke lahelo. Kachetheng kachechok jakong horang pen le itum kachesong nangji kali. Netum ke APHLC atum ke isi longri kacheraikomji aphan, khei kacheraikomji aphan ingsamjin pensi netum labangso election ke netum kachepahaiji pusi netum ke kamatha. Sitame BJP atum abang ke netum aphan alanglitum kethan kimum pen thekthe-ong amat non abang ke jakong pensi netum aphan nangthurplutlo. Non ke itum Langpher along sitame netum aphan nangkachingkri nangkachingchap do, je nangkether nangkehap, nangketheng kechokji aphan netum aphan sitame alangtum a-target do. Kedamtang pang isi atumi het sitame netum thana dam nangkoklo, Loringthepi athana sitame akehai Angtong Ingti Kathar aphan areng paso. Laso aphuthak sitame itum untik pen pinremlo, la BJP Ronghang asangho atum aphan alangli ke Phuloni BDC chairman alangli klem abang phuset sitame itum khei asong japo Angtong Ingti Kathar aphan areng ahu pesodunlo, la-anchot ta kali, alangli ri asangho atum aphan tame areng ahu pesodunlo, avi aphik pabulo. Laso ateng pulo tangte itum ning dukpik. Laso jongsi jakong chithur nang pulote, ahokpet abang ke netum along ta ason jakong chithur amonit kedo. Sita netum keklem, netum kedam, netum kemang chunchedet na pu khei longri kachinghon ajoine netum labangso suluk sodak aphan itum ning hanghe. Lasonsi suluk sodak pen sitame nang te nang ne te ne pute, lason amonit ke nelitum alongsi ke-ongthu muchot lang. Sita pini khei aphan kachinghon, longri aphan kachinghon, netum a-leaders alam kacharju pen ajok netum suluk sodak abang netum klemkle, netum ari sitame netum chirungre, netum pusi dojoi. Itum akam chunangji, itum akachesong chunangji pu amen pen netum thangta le atum along chesongdundedet si dojoi. Amat BJP atum abang ke netum aphan keremlo, lapen ke-un-elo, pune si nangtinkok arokom, ako netum Langpher constituency along sitame netum aphan nangkether nangkehap do. La apotsi pini Karbi Anglong atok anu atum tame pachinipet nang labangso social media pen ajok. Jongsi alanglitum jongsi pokpi pen nangkeber, lapen ke sai jokje netum aphan nangketheng nangkechok alanglitum keklem pulote netum sai jokje netum sitame mo pene pena netum ta la pene supui sukang atum nelitum along ta do-o. Halahai hui atum by chance jongsi thurdun plutlo pulo tangte mo netum aphan adai nangchu-en longle, ahokpet alam ke lahelo. Netum along sitame son kopilo pulo tangte aning kipung, aning kekang amonit kedo, sentiment amonit kedo. Sitame netum khei kachinghon ajoine si netum non amat ke pusi che control thipsi do. Sitame neli pachinilo labangso social media pen hoi. Jongsi nungve angbong pene suluk sodak aphan alanglitum ahokpet nang target lo, netum aphan labangso nangkebor-i do pulo tangte, mo by chance nelitum aphan ta akechok kedang pulongleje, nelitum angbong ta lapuson chesong plut nang pute chesong plut nang pu chechak khut atum ta do. Lasi chere tame mo jongsi pene pena kesung pene dokok pulote alanglitum si adai che-en nangji. Nelitum pangchengche, jongsi alangtum pangcheng pulo tangte nelitum sitame mo ke asapso kachethak nangkokji. Chesong. Lasi pini Karbi Anglong arat atum aphan ta pachinilo, mo pene pena labangso angbong suluk sodak do pulo tangte labangso social media hoi pensi pachinilo, lake netum adai kali. lake alangtum BJP atum si adai che-en nangji. Athe nelitum ke ingsamjin pensi chesong nang pusi pini arni ta do. Sitame alanglitum abang nangchortuklot labangso abang do. Lasi pini rat aso Karbi Anglong lapen ke West Karbi Anglong, Dima Hasao arat aphan ta pachinilo, labangso social media hoi pen, labangso suluk sodak dolo pulo tangte, lake nelitum ta chesongdunji aphan non abang ke ready lo. Lahelo. Lapen thu ako ison alam. Arnisi het Hanse Sangho, Langbung Dingpi along, alangli hem Langbung Dingpi si do, ahok alam ke lahelo. Karbi hijan aphan, alangli songjir, alangli akorte, alangli donrap atum aphan, khei hijanlo pulo tangte, don hijanlo, khei hijanlo pulo tangte, korte hijanlo, sita alangli parok atum alam karju, keche aso alam karju, nelitum mei dobom, mei dambom ahut, alangli arlong pen nangkapangyardun ke, nelitum ta ning dukpiklo. Lasi Hanse Sangho aphan, nelitum lamsam pensi non labangso social media hoi pen pulo, nangli la nelitum aphan nangklemtanglo, nangklemtanglo. Jongsi ako ningve ningdap angbong, nangli lapuson aning kamatha jongsi do, nelitum aphan nangtengkhengji aphan nangning do pulo tangte, mo nangli ta sungdet na. Lasi alangliphan sitame, nelitum labangso social media hoi pen pachinilo. Amen ke pu meyong te alangli men ke ho? Omor. Omor Hanse. Lasi neli labangso social media hoi pen tame pachini daklo. Omor Hanse aphan sitame nelitum labangso social media pen pachinilo je, nangli sitame, chere tame. Jongsi arnisi ason ako nangli nangklemthu voi pulo tangte,